Kangnep Teron arong arat voter ID kedo banghini vetlang. Daramukam Sot Recho ME School along lo kethan abang kekom lapen kememe ajok kecharli aklimsomar atum kave. Manja BOC along Karbi nimarli atum sai kechoklemdun. Chonghong Kremkro arong LP School lo kethan abang kavedet ajok lo kecharli aklimsomar atum kanohok. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Korkanthi MAC constituency kaparlo pon angkang, Kangnep Teron asanchom rong kachokim pon ningkan 25 an dotanglo. Laso asanchom ason ason kachingthur asai kelongdunji kali, kilik ahut vote kejokdunji aphan banghini bangkethomsi voter ID longchotlang. Laso ahavar along MLA, MAC, EM lapen BLO atum humri dam abang ave. Lasi prapjin pen non MAC kilik aphrang voter ID nangselam pi-et tha pusi kachiningri pon pado. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Sanchom ladak Artumso Langso alongsi alanglitum ladak ningkan 25 an nelitum pherangke athengno nelitum aphan nangthanlo. Lasi pini nang ningkan 25 chokdet seme arleng kethe atum, kethe keding atum, MP, MLA, MAC pen chenglok alanglitum vote kedorkar ahutlo pulo tangte alanglitum abang pinang an alangtum tangka poisa pen tame alangtum dong sitame alangtum keduk kesung angbong kadokave documents pen kave pen ajok non puta alangtum ka-support lapen alangtum komo aning kedok amonit aphan alangtum non puta election jok longlelang. Lapen election ahutlo pulo tangte alanglitum abang kejokdun bor-idet sitame bang amen pen loksi alangtum kejoklang pusi nelitum pherangke athengno nangparjudunlo. Lapen pen pini akesar nei nei atum tame do, ladak arong pen nelitum alangtum pen details alam neli arjuponpo. Nangli abang ladak arong asa akesar lo kadi ho? Kalang. Te nangli men ke pulo than ni ma? Neli men ke Khoi, Khoi Teron. Oh, Khoi Teron. Acha, ante nangli voter ID do ma lo? Ave. Ave. Acha, ante la nangli na non ke kesar lo ningkan an dopo lo? Neli ningkan ke kekom ne heta neli methang kachematha ke ningkan 70 an dolo. Oh, ningkan 70 angbong ta nangliphan non ke akesar sar atum old age pension pu do. Mane akesar atum aphan ningkan 60 pen lo pulote government pen poisa kejoi pi nangli longdun ma? Longde. Longde di. Acha, ante ladak nanglitum nangli ke akesar nei lo. Ladak pune voter ID ke chethan mo detlo sitame nanglitum long ration card, hemso pini nangtum chetheklong ma? Longle. Longle di. Ration card longle. Iri hemso. Hemso ta longdelo. Thang ta longdelo. Thang longde. Acha. Acha. Choklo, chorolo. Pen pu abang neli arjuthupo, nangli ta pine ison kene nangli pen thanji ma ho, dak arong aphan. Neli than abang dak arong abang ke kor pil ho putar pung na neli dak lo manta neli saide Korkanthi ke dak nelitum angbong jangplo amatsi BLO ta vangve, mapak arleng kethe atum ta vangve. Amatsi nelitum ke kili ta kili saide. ID punoi, ajat punoi, amani vangpo, nangthaipo ID longpo nangtum ta po nelitum ta ning arongpo poisa dan chepo. Anke non ke longle, langchot ta neli lang non jongjung mina chumonai puta. Nelitum damlo lata 1000 ni puta nelitum lata pidunde lang ta klempo pusi chingvailo. Ha, to, to, chorolo. Acha, ante nangli pen pine kaningje ason dolang ha to than tha la non. Neli pen ningje ningje abang ke dak arong Kangnep Teron arong asanchom, dak Artumso Langso dodun abang ke ID ta avedetlo. Pen kopima, ration card ta ave, job card ta ave, dak kelongdunde pen solar sita keron pu, kejoi pensi keron pulo. Sita nelitum abang ke kachonamdun ihum along pen 4000 ansi chonamdun nangkok. Ante laso. Jongsi nangklempi nangdampi pute la kene Tuliram Ronghang aphan sita support dunpo. Pen laso document si nangpaklang thekthe, nangripi thekthe, nangklempi dam thekthe, BLO atum ta nangtoi thekthe, nangpachingki kiri mati than the pavangve pute. Lake Tuliram Ronghang anat sita mathadun thekthedetpo. Laso document si nangklempi pute labang ke mathadun thekpo. Nijang Karbi Anglong District, lakha throksi Kopili constituency kaparlo pon angkang, Jengkha pen kahelo kilometer 4 anbak si do, Satricho ME School along, lo kethan abang kemesen kavedet ajok, lo kacharli a-osomar atum kanohok thedung dokoklo. Lo than abang atum amethang asai kacheklem pamemedet ajoksi, Daramukam Satricho ME School along ke school kevirdetji asonsi mantanglo. School kelangdam chari atum pusitame, hithi akungkung school along an kelangdam chot kechokche, atok anu inglong arlok heihui a-school along ta kelangdam chari pachetang asonte mesenji puta Jengkha KSA Head Branch pen jongpon. Labangso kahumri dam ahut KSA klembangphu bangphi atum chetongdun along Jengkha Head Branch pen Rukasen Tisso, Maiphu Bharat Rongpi, Rongkethe KSA Head Branch ongdung ari achangho atum Daramukam Satricho ME School along kahumri dam along pherangke atum aphan birta nangpidun. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Non abangke Tebok Terai school tame dopik, LP school do seta kopi koson ajoine penlo labangso school along na admission en-edet, kopi ajoine lo, mate lo tong than the-o ma, mate lo tong than thepinlo ma labangso school. Lale Tebok Terai school a student, LP school atum an setame labangso school bojar pen, Jengkha bojar pen kehelo wing ta kali, kilometer ko-an lo, kilometer 4 ba 5 an si do chotji labangso school along an ken pudamlo pute. Tebok het chetherak keme alam. Lasi labangso school aphan nelitum pini vanglo, nahum visit lo, nelitum theklonglo. Teachers mata inutvet pini theklong, lapen student ta inutvet. Chijinso meme, chetherak meme, manghu meme alam do. Athe labangso school along teacher bang total bang 11 ne bang 10 pu ne si pu, bang 10 pusi pu, tangte pulo pini inutvet ke. Kethan the-o pulo bo labangso school along teachers atum kethan thedet, kethan kememe ajoine lo bo. স্কুলত সহকাৰী টিচাৰ। কিন্তু কথা হৈছে কি, আমাৰ school problem এটা নহয়, ভালেখিনি আছে। কাৰণ টিচাৰ এতিয়া বৰ্তমান নাই বুলি ক'লেও ভুল নহয়। মই 22ৰ বছৰটোৱে আছোঁ, বাকী নাই। কিন্তু ঘটনা হৈছে কি, টিচাৰ হিচাপে আমি দুজন আৰু লেংগুৱেজৰ এজন। কিন্তু এতিয়া মিডিয়ামটো আকৌ ইয়াৰ আগতে চেঞ্জ কৰিলে, 2 বছৰ হ'ল, অসমীয়াৰ পৰা ইংলিছ কৰি দিলে। যি নহওক, এতিয়া কি কাৰণত ল'ৰা ছোৱালী কমি গ'ল, সেইটো মই বিশেষ নাজানো। আৰু মই এতিয়া বৰ্তমান এজন মানে প্ৰেছাৰ হোৱাত মানে অসুখী মানুহ। গতিকে মোৰ কোৱাত অকণমান কথাত ইয়ে হ'ব পাৰে, কাৰণ ব্ৰেইনটো অকণমান লুজ হৈছে। গতিকে এতিয়া টিচাৰ হিচাপে ইয়াত টিচাৰ নাই, ছাবজেক্ট টিচাৰ নাই, হিন্দী নাই, মেথছৰ নাই, ছায়েন্সৰ নাই, চব ৰিটায়াৰমেণ্ট হৈ গৈ আছে। এতিয়া টোটেলত আমি দুজন টিচাৰ আছোঁ আৰু এজন লেংগুৱেজত আছোঁ। আচ্ছা ছাৰ, এতিয়া আমাৰ সেইটো চৰিচৰ ME স্কুলত, ইংলিছ ME স্কুলত আমাৰ ষ্টুডেণ্ট কেইজন আছিলে ছাৰ? এতিয়া বৰ্তমান? বৰ্তমান 11জন আছে। 11জন? 11জন। তে 11জন কিন্তু ৰেগুলাৰ নাহে। ৰেগুলাৰ নাহে না? নাহে। তে ক'ব, ষ্টাফটো কেইজন আছিলে না? ষ্টাফ বৰ্তমান? বৰ্তমান আমি দুজন ষ্টাফ আৰু লেংগুৱেজৰ এজন আৰু চকীদাৰ। আচ্ছা ছাৰ, আজি টিচাৰ কেইজন আহিছে ছাৰ? আজি টিচাৰ মই অকলে আহিছোঁ। বাকী? বাকী মই নেজানো, কিন্তু HM হিচাপে যিজন আছে তেখেতে ক'ভিডৰ ভেকচিন সংক্ৰান্তত কিবা পৰা বুলি মোক কৈছে আকৌ। লেংগুৱেজ এজন মানে ছোৱালীজনী ক'ত ডংকাত দিছে তাত যাম বুলি কৈছিলে। আচ্ছা ছাৰ, ইয়াতে আমাৰ ওচৰৰ পাজৰৰ যিমান আছে মানে পাব্লিকৰ পৰা এইটো কমপ্লেইন আহি থাকে, এইটো স্কুলত মানে কম শিকায় বোলে, টিচাৰ নাহে বোলে। এইটো বিষয়লৈকে আপুনি কি ক'ব? নাই, নাই, টিচাৰ অহাটো আহে, কিন্তু মানে তাতে আগপাছ হয়। কিছুমান অলপ সোনকালে, কিছুমানে সোনকালে নিজৰ ছাবজেক্ট শিকাই গুচি যায়। তেনেকুৱা হিচাপত দেৰিকে কম হয়, সময় টাইম, সম্পূৰ্ণ টাইমৰ লগত থকা নাযায়। 1 বজাৰ পিছত মোটামুটি ছুটি হয়। 1 বজাত। So-arloso atum ta mesen asai keklem along sopinso arum pen paphidunde. Lasonsi Manja BOC mate Manja Hemkonglong jangthu kethai along nimarli banghini atum sai kechoklemdun atum jangthu kethai asai klemdunlo. Alanglitum kaprek kaprek along voreng avarsai churidunbom ta kelongdundedet ajok pen alanglitum methang akeng kacharjapji aphan pura sai kechoklemdun pangcheng. Sangpi Monju Inghipi lapen Sami Rupali Rongpipi. Sangpi Monju Inghipi arong lake Rongplimplam mate Lower Hapjan Jamuna Ingti arong pusi nangpachinidun. Lapen Sami Rupali Rongpipi lake Rongplimplam Jamuna Ingti arong pen kachekoinot Rongbong Terang arong pen pusi nangpachinidun. Lapen pherangke atum karju ahut Sangpi Monju Inghipi pen nangkapachinidun ke BOC along jangthu kethai asai kelongdun ke kopai kemelo pusi chethanpon. Manja pen Bidya Sing Timung, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Ining ke-oi abang ke ave he, non ako ke. Ining abang ining arong lo, asapso ke klemdun longlo mati lo. Chuk kerengdunji avarsai dopo bai, ining arong ke. Itum Rongplimplam Hapjan. Amen ke? Jamuna Ingti. Nanglitum amen ma? Neli abang Monju Inghipi. Nangli abang ke? Rupali Rongpipi. Rupali Rongpipi. Bang? Ladak assistant ini abang Aditi Mosa ko, alangliphan suru re te ni he. Alangli abang neli hem, neli neliphan nangkhobor dun ya la he. Ama neli neli abang ke, nelitum aphan nangthan lo. Nangtum asor akam klemdun ingtung ma ya la he. Jo, female atum aphan nangpon-i pulote klemdunji ya la nelitum abang ke he. Alanglitum aphan la-an nelitum aphan avarsai nangkipi apot choro, choro lo he. Pini pen nangtum ni. Pini keklemdun ke 3 din bala. Ta 1 tarik arni si nelitum nang-join dak he. Laso arni abang joining chotlo. Ma, alomso abang ma. Suri pho nangpiji pusi pu he. Training esek ya lo ke chojun abang he dak lo. Pen kedam abang thara. Mamat ke permanent ni kelang. Training hisap si pipon bom nang te. Chiklo jon jon ni abang ke mane training enbompo, ya lo salary. Ning kethe do bo mane permanent lo na post kelong aphan ke de. Long mane dolo, ning kethe dolo. Loksan si cho akha dunlo he jo. Lok te pulo. Lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Chonghong Kremkro arong highway pen kahelo kilometer 4 an doji. Laso arong LP school lo kethan abang kavedet ajok laso school along lo kacharli aklimsomar atum akai kanohokdetji angring. Laso school along lo kethan abang kavedet ajok laso school ahem along bi chainong si chebengroilo. Lasi prapjin pen laso school aphan ardi piponvek ra prapjin pen lo kethan abang nangtoivektha pusi KAAC Education Department lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan rong arat atum pen kachiningripon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Kenangsot abang ke school aphuthak alam. School aphuthak alam ke nelitum ladak Chonghong Kremkro arong det pu alam kali. Nelitum la inglong kedo arat, nelitum Kremkro lo, Hersingnar lo, Bajong Ronghang lo, lapente nelitum Kangbura Ingti arong, laso pen chenglok ke nelitum ke school ke master avedet ason lo, bat avedet lo. Lapen non sitame ladak nelitum Kremkro High School along ta prai ningkan 7 bak dolo, master konane pen sita nang-adjust tha pusi chohang bomlo sitame pini arni tame master vangvelang. Nelitum rat pen cherap chetu si bangso school ke master ave pusitame nelitum harai ta pangthai verlo, pachun verlo, pai kai pu kami pen itum ingkai pensi klem bomlo. Sitame pini arni sitame master vangvedetlo. Lasi ahok alam abang ke mo pen rong asor tame ningjelo. School lapen te la tovar aphuthak alam tame mesen aston de, nelitum ta ning karongji pusi alangtum ta report chipidunlo. Lasi ahok alam je school ke ilitum kadokave ta chinilo, khei amor abung pusi nangtum kethe keding ta puponlo. Lasi school aphuthak jongsi mesen pulote nelitum labangso havar arat ke non amat ke sakuri contract kachohangdunji atum ta nelitum kethek ave ta nelitum. Jinso ning isi pen donang. Bate mir arap chor nang bo alanglitum pini kevang ason ke neli choro parlo, neli ning aklong pen. Sitame kethe keding atum abang ke abhur kenting apor abang ke nelitum keduk kela. Bate lason kelang meme hikha kave porha kave aphanta apor ke kenangji. Sitame non ason jo me kave lang kave tovar kave. Lapen dak rong school kave non nanglitum theklonglo school kave pen ajoine si non lata school hem ta kangram iklo nangtum non thekdaklo. Salam ke la school nangpale noi lapen tovar. Lalo te nelitum thang alam ta avelo. Lapen lahai mo reme rihing ajat ta hopu de lahai nangle-et pen aphi lo hala ke mo nangle thu tahai choklo. Sita non phas alam ke la chu nangpo. Lasi lalo. Lasi pini ason bang biji kipi atum kevang. Kinu inglong atok ta Karbi dolang, bate monit monor dolang ladak ta, pul an nangtarlip thek, nangpale thek. Alangtum kangchir pupe, kalang-it pupe, ladak nangpale thek. Sitame lahai atovar kave, lahai school asar amastor kave, lahai amirhing kave, alang kave ke alanglitum abang theklongle. La thik lasonlo, kelang pulote hala ason nangtarlip asonsi lahai si nangtarlip nangji. Pini nanglitum dak nangpale thekserlo, nanglitum hadak nangcheklang pen nangthan nangmumkang ke neli ning aklong pen neli ning kangsamlo. Nelitum ke hikha ave. Nelitum te kali te kali, kalang te kalang. Nelitum ke la-an pen lo. Lasi lason athai si ason ni nangpaklang do pute, nelitum ke kai asonlo nelitum ke. Nelitum ning isi pen dopo. Lapensi dak thangnat nangkeklang kave, lahai angthek ave, kepahaidun pen, ha, jipenden pen ko-an e, nehem vangplut, ok an kepachokang, kachiningridun, sar aphan neli aphang cho-odong kachiningridun. Mo nanglangtu, nanglangtu, neplek ri, neplak ri pusi neli pudunlo. Sitame jo, neli tha sang asim abon avedetlo. Tovar non 4 kilometer nelitum aphan. Dak la rong nelitum arong lo. Nelitum aphan nangpi-o tu paphang li. Rat aphan le kepi ta nelitum aphansi pilo. Tovar le vang ra hubida lote lake nelitum aphan nangpi athek asose lo. School nangpi pulote lake nelitum aphan nangpi an selo lake. Lake rat si kelong ta nelitum si kelonglo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.